Nyob zoo, no hnov hais tias koj tus txiv no tau haus cawv tuag lawm no es xav noog koj me ntsis sob, es koj ho piav me ntsis rau peb sawv daws paub sob yog li cas tiag os. Li ntawd mas kuv mam li piav os. Kuv tus txiv ces kuv yeej tsis paub li thiab os, tab sis thaum sawv ntxov tsis tau pom kev huv ces lawv tuaj hu lawv sab zos tid lawv tua npua noj no ces hu nws mus noj mov no ces nws pais noj mov lawm mus haus cawv, hais tias haus cov cawv tod xyaw npias no ces lawv haus ib tag kis ntawd ces tav caij 8 moos ntawd ces cas peb mus teb ces ho tsis pom nws li ces thiaj noog hais tias ua li lawv mus ua twg lawm no ces tias tseem haus cawv no ces cas peb los nraum teb los txog ces tsis pom nws ces peb twb los txog 5 moos tawm tsis pom ces mam li mus nrhiav nws thoob plaws zos ces lawv hais tias mus rau puag lub zos pem toj lawm. Ces mam li hu xov tooj mus noog ces hais tias qaug cawv pw pem lawm. Ces zoo siab hais tias ntshe qaug cawv xwb, ces thiaj tsis nrhiav thiaj tsis noog ces thiaj cia tag kis nws mam los nws no ces ua cas yog twb lub vim las ntawd yog tsis saib moo xwb os, ntshe yog 9 moo 10 moo ntawd lawm. Ces tab tom ntuj los nag loj loj ces xob quaj rig reg ces lawv liab vog ces muab xov tooj piv tag ces lawv mam li tso neeg tuaj hais tias kom qhib xov tooj los yuav hu nrog kuv tham no ces kuv thiaj li qhib xov tooj ces kuv nyuam qhuav sawv tsees los rauv kiag lub qhov cub twb tsis tau ciaj ces cas lub tsheb twb khiav nrov vwg los txog ntua, thaum ntawd ces 12 moos ib tag hmo lawm. Ces los txog ntua ces lawv los hu kiag hais tias niam ntxawm, koj mus xyuas txiv ntxawm seb koj puas tau kheev pom es nws haus cawv nws puas ua li no. Ces thiaj li sawv tsees tam sim mus xyuas ces kuv mus txog ntua ces lawv muab thauj los kuv txog ntua kuv muab tsa hlo ces cia ua nrov qawg no ces cia ntuav kiag cog kua tsib daj rhuv tuaj ces tib tug nrom ncaa li xwb ces lawv hais tias kuv puas kheev pom ces kuv tias kuv tsis kheev pom, kuv tus txiv los tsis tau haus cawv ib zaug zoo li ntawd no ces lawv tias coj mus tom hoob maum no ces peb thiaj xa mus txog tom hoob maum ces yog 3 moos kaj ntug 7 moo ntawd ces no lawv los kuaj tag nrho ces lawv hais tias yog haus cawv es cov ntshav thiab cov cawv mus sib tov ces txoj leeg taub hau tawg lawm no ces lawv tsis lav ces cia li rov qab txog 4 moos 5 moos ces lawv cia li muab peb xa rov qab los tsev lawm xwb as. Li ntawd yom ces los txog tsev ces los nyob tau tsawg hnub ces nws mam li ho tsis muaj txoj sia nyob lawm thiab. Peb los txog lawv tom hoob maum muab peb xa los txog, nws los nyob tau ib hmo thiab ob hnub es txog 5 moos ces nws txoj sia tu lawm xwb os. Yog pab neb khuv xim kawg thiab cas haus cawv xwb es ho mus lam ua li ntawd thiab yom. Ces los txog ntawd ces nws kuj tsis muaj txoj sia nyob lawm ces nej muab nws ua dab ua qhua tag lawm yom, ces tshuav nej cov niam tub nyob xwb los? Ces tam sim no koj cov me nyuam tsuas nrog koj nyob tag nrho yom? Ntawd ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na yom, cov niam tub no lawv txiv tau haus cawv tuag lawm no yom, ces tshuav cov niam tub no nyob na, tshuav nws thiab nws ob tug tub thiab ob tug ntxhais na yom nrog nws nyob ces nws nyob nws kuj txom txom nyem kawg thiab na. Leej twg ho pom no leej twg hlub tshua txog ces ho txhawb dag txhawb zog rau nws, txhawb dej siab rau nws tau na. Nws kuj tuaj nyob ua xa nas haib rau tej liaj tej teb no zov qaib zov os xwb yom. Nws nyob lub tsev no na, lub me nyuam tsev me me no na, tuaj nyob no zov qaib zov os pog tim tej liaj no xwb na. Sib ntsib dua.